hòn ai mà càng phua hồ càng hòn Cristo along le đam non itung Upperpanjan orabe ninh chi rồi bên đam nang em phua long itung Upperpanjan lek pang kehidupan si hasti kepoan dan serat lo nang apor tihe Kizong ni hang abang ali Papa kama tahe apen Ninh chi rồi alang lo wang tu si Em phu alang pon di awek ti Ninh chi rồi bên đam nang em phua long itung Upperpanjan lek pang kehidupan si hasti kepoan dam serang lo nang apor tihe Ninh chi pang tang pen pang lo ti Morokot ang gisong po weng ti Alatum akarso